semuanya, Assalamualaikum. Selamat datang di Dapur Mama Cihuy. Kali ini Dapur Mama Cihuy akan membuat sawi gulung isi ayam. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.